Uku assilineqarnerat siorna 2023-mi ukiakkut oktoberiugaa pissassarfimmi Sisimiuniittumi assilisaapput, taamanilu immiunneqaramik nutaarsiassani saqqummiutassatut sammineqarput. Taamani pissassarfimmiinnerminni inersimasuni ADHD-qarneq sammivaat, makkulu peqataasut ADHD-mik atugaqarput, tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik Nina Isaksen aamma nammineq ADHD-qartoq saqqummiisoralugu. Saqqummiuppakka imaat ADHD-qarneq inersimasulluni qanoq isikkoqarsinnaanersoq. Taavalu sualummik paasiarneqarsimannginnerup kinguneranik kingunerluutit suusinnaanersut atorneqartartut. Taavalu nunatsinni qanoq isikkoqarsinnaanersoq siuaagut eqqarsaatigalugit nunamiinnikuunerput annertuumik eqqarsaatigalugu massakkullu avatangiiserput sukkaannarpisoq qanoq sunniunneqarsinnaanersoq tamakku eqqartorpagut. ADHD sunaava? Qularnanngilaq nunatsinni amerlasuut taaguut tusareersimassagaat. ADHD-p suuneranik nassuiaat nittartakkami ADHD.dk-mi allaatigineqarami oqaatigineqarpoq tassaasoq inuup sianiutaanik tarnikkut anniaateqartitsisartoq, inuup avatangiisiminut misissortuuneranut akornutaasartoq. Nunatsinni inersimasut ADHD-mik atugaqartut siorna oktoberimi siullermeerlutik ADHD pillugu sammisaqartinneqarmata taamani peqataasut ilarpassuisa aatsaat inersimalereerlutik ADHD-qarlutik paasisimavaat, kisiannili meeraanerminniit ADHD-p sunniutaanik malugisimasaqartarlutik. Ajunngitsumik sunniuteqartarpoq, taavalu aamma ajortumik sunniuteqartarluni. Ajortumik sunniuteqaraangami ersersittarpara ingasallugu qasuniinnarsimallunga, inuit akornanniippallaarsimallunga, nipinik ataatsikkoortitivallaarsimallunga, immaqaluunniit imminut qaangerlunga sulingaatsiarujussuarsimallunga tamarmik ataatsikkut. Taava kingunerisaramiuk qasulerneq. Taava qasuleraangama paralyseertarama soorlu. Qanoq uninngaannalerluni, sorusussuseerutigivilluni, inuit akornanniikkusukkunnaarluni. Taava kisianni ajunngitsoq taava ulluinnarni malugisarpara soorlu nukissaqarlualersimariaraangama naammassisakka ataatsikkut arlariusinnaapput. Taavalu peqataalluarsinnaallunga soorlu arlaanni soorlu suliniutinik imaluunniit angerlarsimaffimmik. Massakkut ajorpallaarunnaarpoq, kisianni siornatigut sunniuteqangaatsiarnikuuvoq assorujuk. Ulluinnarni sininngitsoorsinnaasarpunga ullut sisamat cirka. Apeqqutaanerusarpoq qaammat. Ulikkaakkajuleraangat sinissaaruttarpunga. Ullut tallimat angungajaavissinnaasarpakka. Taannaanerusarpoq ulluinnarni assorukkusunnerlugu. Soorlu uanga meeraallunga, nammineq aallaamallunga, qiimallunga, uummaarillunga, meeraallunga perusukkaluarlunga. Kisianni immaqa aallaamanngitsuusaartarsimaguma meeraallunga. Taava imaat maskeqarujoorlunga pisimagaangama nalimmassarujoorlunga. Angerlaraangama qisuariaarujussuartarnikuuvunga kamallunga, qiallunga, assortuillunga, taava anaanaga oqakkaattarnikuuvoq. Taakkua ilageqqissanngilatit, taamaaginnartarputit, taakkua aasiit ilagisimagakkit, taamaalivutit. Sunaaffa, ja, aali, taanna nalinginnaasoq aali, meeraq ADHD-rtut meeqqat suli paasineqanngitsut, kammalaattai pisuutinneqartartut. Sunaaffa ADHD-rtukassak maskinngersimalluni qisuariaannartoq. Alliat aamma oqaloqatiginnittartuupput. Alliamiittut amerlasoorpassuit takusinnaavakka aamma ADHD-qartartut. Ullut pingasut atorlugit ADHD-mik sammisaqartitsineq katsorsaanerunngikkaluartoq sunik imaqarnersoq Nina Isaksenip ima oqaatigaa. ADHD pillugu katsorsariaaseq terapiuvoq, psykoedukation, undervisning, paasititsineq, taavalu tapersersorneqarneq, paasineqarneq, aqqutissiuunneqarnerlu, taavalu iisartakkat. Oqaatigivakka uku ullut pingasuni Paasineqarneq, aqqutissiuunneqarneq psykoedukationilu tunniussinnaallugit. Tassa imaalluni paasissutissat tunniussinnaavakka, eqqartoqatigiissinnaapput paaseqatigiillutillu tapersersorneqartutullu misigisimallutik, taava imaassinnaasoq aamma ima nutaanik aqqutinik immaqa ujartuisinnaallutillu takunnilersinnaasut, imminnullu immaqa paasinerulaarlutillu inissaqartinnerulertut sooq taamaattuunerlutik, qanorlu atorluarsinnaassanerlugu pikkoriffitik sanngiiffitillu aamma ersarinnerulerunik immaqa tapersersorneqarnissaminnut qanoq isillutik imaat qinnuteqarsinnaalluarnerunissaat aamma neriuutigalugu tassuunartaatigut. Aatsaat iisartajartulerartaa ting, ila. ADHD-qartoq inuit ilaannut paasiuminaassinnaasumik pissuseqarsinnaasartoq paatsoorneqarlunilu ADHD-qartut oqaluttuaraat. Paatsoorneqartarneq assut ersippoq nunatsinni. Soorlu imaappasittarami una ADHD-rputit, imaapputit, imaapputit. Kisianni qamani ersittorujussuuvoq tamaavitta ADHD-rluta assigiinngissuseqarnerput. Immaqa una pikkoriffiginerulaarpaa, unalu taanna ersarittorujussuuvoq taqqamani. Taamaammat oqaannarsinnaanngillat ADHD-rputit, imaapputit. Taavalu naqissuserneqarnerit, paasinerlunneqarnerit initoorujussuupput. Taamaammat una soorlu ADHD-rtut paasisinnaaleriikka massakkut naappinnitsinni soorlu bekræfteqqusaartorujussuartut isigineqartartut. Kisianni sunaaffa paasinerlunneqartarnermikkut paasineqarnissamik tungaanut paasititsiniaasartut. Tassanngaannarpallaarneqarneraraangama paasiuminaatsinneqartarpoq. Taava siunnersuinerusarama paasisakka tassami kissaassinerullunga paatsuussanngitsut taamaattuupput, kamattuunngillat, amerlanerit taamatut isigisaramikkit. Nassuiaakkuminaalaartarami tamakkua. Kisianni aporfigiuarparput, sumiluunniit ikkaangatta ADHD-rtut nalinarneqagut, immaqa sianiinnerusutut, antisocialiinerulaarfeqartarlutalu aamma pigatta. Taamaammat taanna sianiinnerusutut soorlu nalilerneqartarnerput ersittarpoq. Soorlu napparsimaveqarfimmiluunniit ADHD-rputit uffa suliffigisussaagunaraluara kisianni assigiinngitsutigut ersittagaarmat sumiluunniit taanna soorlu misigisassaaq. Nassuiaakkuminaalaartarami aporfeerarpassuaq. Taava qanoq kamattoqarsinnaava peqqinnartumik? Oqarfigineqaannartarneq taanna taamaaliinnassaatit. Aap, kisiannimi taamaaliinnaruma, taamaaliinnarnissama tungaanut aqqutaat takisoorujuvoq uanni. Timera paarnaartarpoq uanga piumassuserinngisannik. Ukua soorlu neurotypikarit peqqissumik eqqarsariaasillit taakkunnatut uanga qisuariarsinnaanngilanga. Taama ajornaatsiginngilaq. Taamaammat soorlu pisortanut saaffiginninnermi malunnartarpoq taakkua qanoq ADHD pillugu ilisimasaat killeqartiginersoq. Taava saaffiginnittuartaraluarnikkut imannak inissinneqariasaartarpunga soorlu uanga nammineq apeqqusertuinnanngorlugu ADHD-qarpunga soorlu. Naamik uanga immaqa ADHD-rsimanngilanga una imannak oqarmat soorlu. Imminut apeqqusernartarpoq. Una pingaartittorujussuuara paasitissallugu. Massakkut avatangiiserput, systemerput ila kipparittorujussuuvoq, taavalu nalunaaqutat fastiusorujussuupput, suut tamaasa nipitoorujussuusinnaasarluni, ilaatigut inissaqartitsinngitsoorsinnaasarluni, allatut periuseqartunut, allanut eqqarsartariuseqartunut. Allatut eqqarsartariuseqalaaraanni, allatut periuseqalaaraanni, naqissuserneqartarneq, illit naammanngilatit, illit imaaliorsimasussaagaluarputit, taakkua pingaaruteqartorujussuupput millisinneqarnissaat, taavalu allatut periuseqarsimagaanni eqqarsartariuseqarlunilu paasiniarsarillugit pikkorissusai atorluarsinnaanerullugit inuiaqatigiinnut ajunnginnerujussuarmik ingerlanissamut iluaqutaasinnaammata. Illit paasineqarsinnaavarpullutit nassuiaasarpit soorlu imatut inissisimavunga ADHD-qarpunga? Aa, tassa kisianni tassa taanna aasinaasi ADHD-ravimmi immaqa overreagererputit. ADHD-ravit taamaapputit. Kisianni taamaannginnami nukipparujussuit nassuiaassisaqattaarluni pissagaanni aamma nukipparparujussuit atulertaratsigit. Imminut ikiorsuataartariaqarnikuuvunga. Inunnut paatsuunganarsinnaasumik ilaatigullu annernarsinnaasumik ADHD-qartoq qisuariarsinnaasartoq Ane Lisa oqarpoq. Qisuariarnerit, isumaluummernerit, sallunani, nassuertoorluni imaluunniit eqqarsaqqaarani oqartoortarnerit. Immaqalu aamma uanga nammineerlunga ajortumik inuttaa eqqarsaateqarfiginngikkaluarlugu kisianni immaqa inummut tassunga annernarsinnaalluni soorlu oqartoornerit. ADHD-qartorli imminut aamma pisuutissinnaasarpoq qanorlu imminut qisuariarfiginissani nalornissutigisinnaasarlugu. Soorunami inuuneq nalunarsisarpoq taamaaginnaruma. Eqqissiartortuunnginnama uanga. Taama sukakkaluttuinnarsimagama. Soorunami nalunarsisarpoq inuuneq qanoq ingerlassavaa. Kisianni eqqissisimasorujussuuvoq. Nuannaartuullungalu tassani. Immikkoortitsisuunngilanga. Kamajuippunga taamaallaat pisuutinneqaraangama. Eqqissisimasumik anguniarsarisarpara. Ane Lisa oqarpoq imminut pisuutinnissani imaluunniit imminut ajorinissani ingalassimatinniarlugit qanoq iliuuseqarsinnaanini maani paasisaqarfigalugu. Tossilioruma, ilittooruma. Imaluunniit aatsaannguummat tujuulussuaq ilisara tammarlugu sumit pisunut qanittunut puiutuneq. Tassa taanna aamma ADHD-rtunut ersiutinut ilaasimavoq. Taava taamaalisoqaraangat imminut anaatarnanga. Imminut paasiinnarlunga, naa, soorlu nuannaaginnarlunga. Siuliani nalugallarakku imminut anaatartarnikuuvoq imaakkamami, imaakkamami soorlu. Killiliisinnaanerussagatta. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik oqarpoq ADHD-qartoq paatsuunganarsinnaasunik pissuseqaraangat iliuuseqaraangalluunniit taama iliortup ADHD-qarnera paasisimassallugu pingaaruteqartoq imminullu assersuutigitsiarpoq. Takusinnaavara qanoq paasineqarluni pingaaruteqartiginersoq. Nuannaarsuarpara akuuffigillugit. Arlaatigut assersuusioraangama imminut assersuutigalugu uanga aamma ADHD-qarama. Taava eqqumiigineqanngilangaluunniit imaattoq. Soorlu imaaginnarlutik, yes, tassa assersuutitit ingasappalaartut taamaaginnarput. Taava allanik pikkorissaagaangama imminut assersuutigisimallunga soorlu, wow, tupaallarujussuarsinnaasarlutik. Taava taamannak imaat, uanga aamma tunineqarpunga assorujussuaq, ataatsimuussuseq paasineqarneq, qanoq pingaaruteqartiginersoq. Piniinap meeraallunili paasiarsimavaa ADHD-qarluni. Atuartuugallaramilu uninngarpiarsinnaasarsimanngilaq allamut saaqattaarsinnaasarluni oqarfigineqartarlunilu uninngassasoq tusarnaarlunilu. Soorlu allamut saaqattaarpunga. Unilaarit, tusarnaalaarit, qanoq. Uffa tusarnaartunga. Ima tassa toqqaannaq isigukku paasisinnaavoq kisianni allamut saaqqallunga tusarnaarnerusinnaavoq. Tassa taamaakkami immaqa tusarnaanngitsutut paasineqarnerusarpoq. Allamut isigukku imatut paasineqarsimassaatit malinnaanngitsutit. Aa, uffa aatsaat malinnaallunga aallartit. Tassani akuulaarit tamakkukujuppassuit. Isumaqarpunga atuarfinni meeqqerivinnilu ADHD-rtut immikkut atuartinneqartaraluarput kisianni naammanngilaq, issiakatatsinneqartartukassaapput, isersimakattatsinneqartartukassaapput, tulluarnerusunik, 3G-unerusunik, imaluunniit soorlu pinngortitamiinnerunermi, namminerlu timikkut atuinikkut tapersersorneqarnerusariaqartut. Kipparippallaamiunngitsoq soorlu. ADHD-qarani paatsoorneqaraangat nassuiaassinnaasarpiuk tusarnaaqqusisoq oqarfigalugu ADHD-qarama taamatut pissuseqartunga ila tusarnaarpakkit soorlu taamatulluunniit oqarfigalugu. Sammisaq sammiunnaaraanni paasitittarpara. Sooq taamaannersoq. Piffissaq toqqaannartuunngitsoq. Aallaqqaataaniilli immaqa takuneqarsimasuuguni ersarinnerulissagaluarpoq aamma nassuiaassineq taanna uagut killeqarfigilaartaratsigu inuunitsinniikkami. Taamaammat uku inuit inummaalit imaaliallaannaq nassuiaassinnaanngilarput uagut qanoq innerluta, qanorlu misiginerluta uagutsinneereerami. Taamaammat takutinnissaa taakkununnga nalunartarpoq. Ilai soorlu imatut ersiuteqarsinnaasarsimapput kisitsisinit takusinnissinnaarpiannginneq. Kisianni aamma ilai ADHD-qaraluarlutik matematikkinik pikkorittorujussuusarput. Ilisimaneqarpoq ADHD-qartoq ilinniagassanut allanulluunniit malinnaalluarsinnaasartoq pikkoriffeqalerlunilu. Ninalu ADHD-qaraluarluni tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinngorniarluni ilinniagaqarnini ingerlassimavaa. Pikkoriffigersuataarpara putusiussallunga imaattoq. Eksameni qanoq atussanerlugit. Freerujussuartarnikuuvunga ilaatigut taava hyperfokusereerlunga opgave suliaripallallunga angusiffigisinnaasaarlugillu. Kisianni pingaaruteqarsimavoq nammineq nalunnginnissaa qanoq atuariuseqassanersunga. Nalinginnaasumik atuarniarsarinikuuvunga nakkarujussuarlunga, stressimik eqqugaallunga, kisianni aatsaat nammineq periusera ilikkarakku ajunnginnerusumik ingerlassinnaasimallunga, kisianni siusinerusumik atuarpunga, tapersersorteqarujussuarnikuuvunga, men imaattoq. Tilmelderisinnaasoq eksameninut assigiinngitsunullu. Tapersersorteqarsimanngikkuma angumeri qanoruna atuarnera piareersimassanngikkaluarpara. Piniina oqaluttuarpoq ADHD-qarnini meeraallunili paasineqarmat qanoq pissuseqartarnissaminik ataatami siunnersortarsimagaani siunnersorneqartarsimaninilu peroriartornermini iluaqutigisimavaa. Eqqissisimasumik ataataqarnera immaqa tassani. Iluaqutigivakka assut. Siunnersuutai meeraallunga peroriartorninni eqqaasarpakka. Taamatut nikingasorama ataata oqaatiginikuusaa eqqaaniarsarisarpakka taamaaliuinnassaanga immaqaluunniit immikkoorutaa eqqissisimasut naniniarsarisarlugit. Tassaniinneruvoq kamattuunnginnami siunnersuisuusarami. Tassuuna eqqissisimaneruvoq qanoq perorsarneqarneq apeqqutaarpasippoq kamammi kamannginnermilu. Kisiannilu qisuariaannerusarlutik. Maani ataatsimooqatigiinnerminni ADHD-qartup iliuuserisinnaasartagai inuillu ADHD-qartumut qisuariaatigisinnaasartagaat paasineruniarlugit eqqartueqatigiikkamik Anna Dina misigisimanerarpoq kiisami paasineqarluni. Soorlu ammalortunngorluta oqaluttuattaqattaarluta illarutta paasineqarutta taanna angerlarsimasutut assut misiginartarpoq kiisami paasineqarluni. Taqqamani paasineqartorujussuuvugut soorlu angaarralluta ilaa tassami soorlu nammineq aamma eqqaavaa Ninap tupigineqarnani. Taanna tupigineqarnani tamatta angaarrappugut. Tassami taanna paasineqarneq qanoq isumaqartiginersoq uagutsinnut assut paasitikkusunnarpoq. Imaanngilaq ajortuusugut immaqaluunniit sianiittuusugut kisianniuna taanna uagut misigissutsitigut qisuariartaatsigut allaanerusut. Piniinap maani sammisatik eqqartukkatillu ilisarilluarpai oqarlunili ilisimasaqarfigereeramigit pikkunaatsuulaarluni. Uniuttorujussuuvunga nukarlerpaallunga utoqqartatuaallunga tassaniikkami. Uanga utoqqartaavunga paasineqarsimasoq, paasineqajaarsimasoq. Pikkunaatsuulaarpunga ulluinnarni samminerugakkit taakkua. Aqussinnaanerugakkit. Taavalu meeraallunga immaqa paasineqajaarneroriarami. Isumaga uniuttuulaarlunga. Isumaqaraluarama uattut sakkortutigisumik peqassasoq. Amerlanerilli ADHD-qarlutik kingusissukkut aatsaat paasisimagamikku ADHD pillugu paasisimasaqarnerulernertik nuannaarutigaat. Imminut paasinerulerpunga allanullu aamma paasinninnerulerlunga. Tapersersuinissara kaammattuisarnissaralu aamma qilanaarilereerpara. Sakkussanik pissarsiaqarfigilluarpara. Iluarpoq assut iluaqutigivara. Allani allaanerusutut misigisimasarnikuugama. Taava ADHD-qatit naapillugit. Ila ersinngitsumik innarluutaavoq. Taavalu soorlu allani allaanerusutut misigisarnikuugama taava massakkut ADHD-rtut ilagileriarakkit normaalitut misigisimalerlunga soorlu. Qanoq. Paatsoorneqaqqajaasariaqarnanga. Tunniussaqangaatsiarpoq assut. Pissarsinartorujussuuvoq isumaqaraluarama nammineq misissuisaqattaarnikoq pissarsiagut aatsaat soorlu Ninami naapeqatigiilerutta aatsaat qanoq tusaqqittussaasasorigakkit. Ilai tusaqqippagut kisianni allatigut pissarsinangaatsiarami. Taavalu uani soorlu ADHD-rtut allat peqatigalugit aatsaat iluamik pissarsiaqarnarnerulluni. Kisimiinngitsutut misigineq aamma taanna annertoorujussuarmik oqiliallaataavoq. Kisianni taassuma kingorna malunnarpoq. Nå, oqinnerulerpoq. Iluaallannerujorujussuaq timinniippoq. Assorsuaq uggornarpoq ullut pingasuinnaanera. Killitsineq kiisami paasineqartutut misigaluni. Kiisami eqqartueqatigiissinnaalluta soorlu tassami pitagogi iserami nassuiaassiniarsaraluni susussaalluta. Tassani ingerlaannaq tamaavitta taamaalivugut tassalumi Ninamut suna tamarmi toqqaannaqattaarnikuungaarmat iluangaarmat. Taava piffimmi taama sivikitsukullammi allanngortoqarmat tassani ingerlaannaq tamaavitta malugivarput ADHD-rtuunngitsoq. Massakkut naapeqatigiinneq tunisisorujussuuvoq, soorlu naapeqatigiinneq aamma taanna pinerusinnaavoq. Illoqarfik immaqa qimanngikkaluarlugu naluara. ADHD-qarneq pillugu inuiaqatigiit ilisimasaqarnerulissasut maani peqataasut neriuutigaat ADHD-qartumut kisimi pinnani aamma ilaqutaasunut sunniuteqartarmat. Pisortatigut aallunneqarnerulertariaqarput, allatulli ersinngitsumik nappaatitut ukkatarineqarnerulertariaqarput. Taavalu inatsisitigut aamma illersugaanerat aamma ersinnerulertariaqarpoq. Ulorianarami ADHD paasineqanngikkuni, ila kingunerluutai aamma qanoq ulorianarsinnaatigisut aamma paasineqarniarunik uagut namminitsinni akornatsinni paasititsiniaginnaavinianngikkutta kisianni aamma soorlu makku eqqarsaatigineqarsinnaapput, qanoq avammut saqqummiisarnerit immaqa innarluutillu peqatigiiffialuunniit suleqatigalugu. Kamak misigissusaavoq. Neriuppunga ADHD-rtut kamattuinnarnik isigineqassanngitsut. Paatsiveerutsiasutullu. Kisianni saamasuugami. Taannaana imminut qarasaqanngitsoq, ADHD qarasap iluaniikkami. Nammineq ingerlaartoq. Taassuma aqunngilaa uagut, taanna nammineerpoq. Uaguunngilaq. Tassa taanna neriuutiginarpara. Paaserassagaa.